Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Abu Turki Arkani, alhamdulillah, añí gom así. Acá gorí Allar uore Allah de asé añár fura Rohingya koum zin Arkanor zobinot zaibo, ítarare de asé Allah taala bála raikké. Aziya 1 tarík, 12 mac, 2021 sal, buidbar. Aziya kissú hotá hoiyum. Aró sur báiyaindóre adde, Islami Mahazor báiyaindóre. Ó aró sur báiyain, Islami Mahazor báiyain ókkol. Tuáñra decóttu neilló de, maa baf félai, bái boináin félai, haijja faijja félai, dhengujja bangujja félai. Sirif tuáñrar ekkán moksód accíl de ki hoilé, añárattú de asé endilla ekkán zaga asé, yíanot zaiyum, yíanottu kissú tindin wagaira loiyum. Arkanor zobinot zaiyaré de asé, koumor hók loiyum, koumor de asé, dinor hók loiyum, zobinor hók loiyum. E tamanna loi de aiccó baade yó Islami Mahazor báiyain edde aró sur báiyaindóre hoóidde. Añí baade tuáñrar uore Allar hókum zendilla accíl, héddur tuáñra de asé, tindin ókkol faiyó. Tuáñrar uore ki guzoijjé dé, ki no guzoré dé, iín ó becár hom añára zani, kiyólla hoilé, tuáñrar tamanna accíl dé decót zaiyaré de asé jihad gorón. Tuáñrar murubbi ókkolor tamanna accíl dé fothú dahái maincóttu fucá gorí tuliyaré hon. Bandore hoói fare dé, hon bari suwari honnúa moza de yían. E bandore híba ki goré, suwiyaré hái fele. Dino sadde Nurul Salam, tuáñra de asé ziín Islami Mahazor fuain asó, iín, aró sur fuain asó, beggúne zano de, itará ki de yían. Yá baade yó tuáñra ziyán gorór, yían de gollotor baade ókkol. Ettún aró zulum ar hoçé háiye dé honó koum de nái duniyar mazé. Rawandar íne foijjonto ettó zulum no há. Ho zulum óiye, 62 besu beng 78 mazé rifuzi, 91 rifuzi 2012 mazé haça félaiye, 17 mazé de asé decóttu kedai niyalai diyé. Ó bazi ókkol, honó uggúa boni Adome zaiyaré de asé, ekor Borma gobormentor muúntu no hotá hoiyé, no uggúa guli fúçaiyé. Tuáñrare muúntu diyaré fucáin hamai loiyé. Zar zar zagat tete foóñiccé goi, taimmor tole kuñil uiththé fán beggún thánda zai luçi roiyé. Tuáñra de asé ze tamanna án accíl, ze wada Allah loiyaré goríyaré aiccó, mor baf báiyain ókkol, ó mor Rohingya koum. Zedún ze koumoré de asé, roide no dekí bazi ókkol, hé koum aijja rasta rasta ói giyé goi. Hé koum rasta rasta ói giyé goi. Ze koumoré roide no deké. Tuáñra zodi engori sai roiyó de óile, manúic beggún hóraf diri nize to gom. Indiyar bodhar loti de asé, Anguma foijjonto eçé de honó honó ekkán dubon nái. Ó bodda ókkol, tuáñra de asé yíanor mazé bekar morattún aró, zulum gorattún aró, tuáñrar tamanna tuáñra fura gorón Arkanor zobinot zaiyaré. Tuáñrare de Allaye demak diyé, tuáñrare de akole selim diyé, ísab kitab loibo de yían de tuáñra zano, tuáñra gollot maincór fisá doriyaré, koumoré de asé, zan loódde, keéngoríyaré tuáñrare zan loi fella de di fella, wada gorí decóttu neilló de manúic. Aziya Bangalar zobinor mazé aiyaré zeéngorí maramari haçasira gorór, hédun manúic de Arkanottu Rohingyar hók loibar cómot de, hédun manúic de mora no foitto fálla bazi ól. Tuáñrare de muúntu diyaré zar zar ham tete gorí gorí giyé goi. Giya hodún gollot maincór átot mazé foriyaré. Tuáñra eén sukta ekén adá boinno. Sukta ekén adá boinno. Moille jonnot, basile duniyai. Geranti kard yián. Allar Kuran to honó mis ói no fare, Rosulor hádis to honó mis ói no fare. Ar jahador ayat íba hottúnor mazé Rosulor uore nazil óiye de, yián to tuáñra zano. Dade, jahad de asé, Kuranor ayat nazil óibar age de asé, jahade zoiya Rosulor fúañti nuaçe fán accíl. Ettór mazé ayat nazil óiye, aró gom de asé, 200 nái, 10 zon nái. Ó bazi ókkol héndilla gorí de, hín gorí no fare, héndilla gorí de hók no fa. Héndilla goillé hók ó no fa, din ó no fa, koum ó no fa, zomin ó no fa, kiccú no fa. Yíanor mazé de mora moródde, hín de bekador mora moródde, bekador mara maródde. Eçé de honó laf ó nái, gunári ó nái, laf goróiya laf gorí giyé goi, ar hodúne tuáñrare loi ar fitnor laf gorá cúru dóijje. E Kolimma, Munna, Saifulla, aró de kemor mazi ókkol. E koum ínore aijjó ken tuáñra engori sai roiyó. Ín hoddún Kiristan edar goi tuáñra suke dekó de no ni. Ínor hísab kitab Allaye no loibo niki? Rasta gañçe añárar maa boinan beggún hotómot ói giyói de tuáñra no dekó de ni. Tuáñra híin Allah no ni jan diba buli hoi, ar mal diba buli hoi, decóttu niyóile are. Aziya de asé, arekkán decót zaiyare de asé. Zeddúr faijjó eddúr gorí baade óde óde tuáñra koumor jan loódde. Allar hañsé hísab kitab diya no foribó niki tuáñrattu? Ó RSO-r báiyain, Islami Mahazor báiyain. RSO-ye ki zulum goijjé de gañtot diyare maincóre gañt íba soi goittó de manúic Saudi Arob asé. Nam hoilé beggún siniba, fukkulor fuimalir manúic. No buzó? Daktor Yunuse kitab likké wa. Kiyólla nakam óiye de híyan Daktor Yunuse hoiyé. Ar hoto din goríba bazi ókkol, 1937 lóti 2021 sal furai giyói. Hoçé nizor koum, hoçé zobin, hoçé hók. E héilla binna Mog uçíyare, e Mogor fathi. Rohingyattu fosón lagedde, Rohingyar morot fuainde adde, maiya fuainde, ziín niki Yurop, Amerika zaiyare taimmor tole kuñil luitta fán gorí luçi roiyé. Kessú murung uddúa les muúntu. Toi íiner ki gorédde, hítarar hotá loi tuáñra nasódde, ítara de honó 1.5 mitar nise zailé tuáñrar hísab kitab de honó honikottu noloibó, zar zar hísab tarattú diya foribó. Tohón ki hoibá de Allaré? Tohón ki hoibá, Allaré ki hoibá, ki juab diba de, more ekka buzáiyaré hoó sai. Ó bazi ókkol, engori ken saáriyo, engori ken tuáñra manúic maror. Manúic ín mari félla no, manúic no maro na, ziín mara foré héçe zaiyaré mariyaré. E maa boin ínore de asé, rastattú górot goló na, ítararé hók loi do na, ín ena morot fuaindor ham, ín ena baádur maincór ham. Buzí faron né, ín ena baádur maincór ham. Tuáñra handa iyar ekkán nafang boni giyói, sukta ekkán anda boni giyói, endilla zalimi ken cúru goijjó. Keéngorí basibá de tuáñra Allattú? Yá din Allah, Allah hísab kitab noloibó de óile tuáñra goró na, ar zodi jinor foidaic óiye de óile 2000, 3000 bosór boc faiyé de óile mone de hán goró. Allah nobir foijjonto boc diyé de Allaye 360 bosór. 40 bosór baade nobuwot diyé, 23 bosór de asé nobuwotor de asé ham goijjé. Hé Rosulor ummot, tamam duniyair nobiye ki hoibó de? Ya nofsi, ya nofsi en hoibó. Aran Rosule ki hoibó de? Ya ummoti, ya ummoti, ya ummoti en hoibó de. Hé Rosulor ummot ói baade, ó bazi ókkol, engori ken kúni goror? Engori ken nazayez ham goror, zana besa, zena gora, kúni gora, e maincór hotá dóri nasa, tuáñra beggún ettefak ói mura goliyaré. Ín de asé, zuraiyaré honíke goré de no, bazi ókkol, ham dahái faillé, ze fuainde ham dahái fare, hítare maincé de asé, dacari dan bec diyaré guwó raké de. Añárar mazé de asé gúnza de hítare maincé hamot no loiza. Yá yó añára zodi Arkanor zobinor bútore zaiyaré ham dahái fari de óile, añárare doiya duniyai ma lak lak manúic asé. Añára ham dahái no faridde tolla añáráre no dedde. Meherbani goríyaré tuáñra rot táiti añço, sombotti táiti baço, akol táiti tuáñra ar gollot no goró na Allar waste. Zeddún tuáñra munnár, kolimmár, sáiboillár, adduricár fisá zeddúne foijjó, hítarar fisá tuáñra eri diyaré nizor nizor hútmottari ektiyar gorógoi. Allaré keéngorí razi gorí faribá de yián ektiyar gorógoi, Alla kidi razi óibo de yián ektiyar gorógoi. Kiyá hoilé, munná tarar fet, zadar fet tete bóri giyói. Adduricár fet adduricá eçe bórai felaiyé, adduricá elómdar noó. Tar dase farar maincé boyan diyé de ancto gelas Urdu fonná foijjé de íte. Híte noó kitab ola, noó dormo ola, íte murung, uggúa murung, murung. Noó buzó, e murunger hotá dóri bazi ókkol, tuáñra ze kotala kotoli cúru goijjó, hók adde batel forók gorí no farór fálla. Beca beci gunágar óiba, duniyaiye hára feliba, akérato hára feliba. Allar waste, Allar waste zaiyaré tuáñra dase, ziyán Alla tamanna gorí, Allar loi wada gorí decóttu niyóillo, híyan goríbolla kucíc gorógoi. Eddúror mazé rakó mor, yián 21 nombor kilip, tuáñra dase bazi ókkol gollot no goijjó. Tuáñrare Allaye hefazot gorók, Alla hedayot gorók, Allaye hoiyator mazé borkot douk, Allaye tuáñrare dase cóhidor moot gorók, Alla mori mari tuáñrar foran zaibar cómot kolma nosib gorí Alla duniyaittú loi zouk. Eddúr hoói farar modde, mora tuáñrar eddúr asé de dua eddúr gorí farar modde, mui acá gorar modde Allar uore, incá Alla, e jinis ín Arosur báiyain de, adde Islami Mahazor báiyain de zodi fúno dóile, incá Alla tuáñra Arkanor zobinor mazé zaibálla zendilla niyot gorí aiccó, Allaye tuáñra zodi niyot híyanore zodi abar zodi rinu goró dóile Allaye tuáñrare dase, incá Alla, biiznillah, Arkanor zobinot loi zaiyaré cóhid goráibo, tuáñrar maa baf bái boine cóhidor maa baf boni faribó. Moijjó dóile cóhid, no mor dóile duniyai. Yián rakó mor 21 nombor kilip yián.